Herre, jag kan bara gå samman. Han kan åka den laudan och vandra. Nej, Herre, det är sådär sätt. Nej, som den Thessalonikerna. Vi är spelbyggja 24 sängen. Vi är utöver sin Jumalas minä. Usta on se, kes teid kutsub. Küll ta teebki seda. Ja ma tahaks natukene rääkida täna Jumala ustavusest. Ütlevus minu, et Jumal on ustav. Jumal on ustav. Ma ei üks olen märganud, aga elu elamine ei ole alati kirge. Ja kui sa oled teatud pikkus elu elad, siis sa juba kindlasti tead seda. Et elus on palju pettumusi, ebaõnnestumisi, me teeme palju valest valikud. Me lõpetame kuskil vales kohas aegajalt. Meie lähedased lahkuvad meie elust, abielud purunevad, töökohad. Inimesed jäävad ilma nendest, tragöödiad sünnivad. Ja väljakutsed on elus igal juhul. Kui sa oled pisut aega siin maa peal elanud, sa oled leidnud seda, et elu elamine alati ei ole mitte lihtne. Siin rääkimata hirmudest, himudest, vajandese rünnakutest ja kõigest muust, mis meie elu vastu tuleb. Ja vahest ma ise ka ütlen Jumalale palvest niimoodi, et Jumal, ma olen kõigest inimene. Ma ei tea, sa oled seda lausetama palvest kasutanud, aga ma mõtlen, Jumal, ma ei oska, ma ei tea, ma olen kõigest inimene. Sellepärast ma sinugi juttu räägin. Ja inimesed loomulikult on kõik tihti, me ei näe kõik asja ette, me ei oska kõik asjadega arvestada. Me ei tunneta kõike täiuslikult. Amen. Ja aegalt me oleme ebaõiglased ja nii edasi ja nii edasi. Ja üldse nagu elamine ise juba tekitab teatud määral sellist pressi ja stressi survet elus. Ja päris ilma stressit elu pole olemas, ma ei usu sellesse. Ilma nagu teatud pinget sinu elus, elu kaotab ka mingi mõtte, eks ole. Ja teatud osa ikka pinget meie elus on ja peaks ka olema. Kui sa võtad seda gitarri, aha, siin. Siiri siin sinu gitarri, jah? Just, et ja seal need keeled nagu lased liiga nõdvaks, siis ta ei ole enam õiges ääles. Ta võib olla, ja kui sa üle piimutad, siis sa võid lõhki piimutada. Ma olen mitu keelt, mida katki piimutada, eriti vanasti. Plõkste keesid silmadesse keelläi. Ja ma ei suutnud ära tunnetada, mis õige noot on. Ja see võitis mul tohutult aega, et hakata seda ära tunna. Ja siis ma ikka piimutasin need keeled katki, nii et liiga palju pressilus võib tähendada, et su elu nagu plahvatab katki, kuskilt osad, kuskilt midagi läheb katki, eks ole. Mentaalselt sa jõuad ainult teatud maani taludesse. Ja mingil hetkel see taju ei suudu toime selle pressiga, mida me vahest ise endale siin üles kütame oma mõtte maailmas. Aga teatud osa nagu stressi on elus loomulik ja vajalik elu toimimiseks. Ja loomulikus stressi jälgikad võivad olla nagu välispilised. Ma ei tea, sul on kolistavad lärmakad naabrid ja see tüütab sind ja tekitab sellest pahameelt või teine on sisemised asjad. Ja sisemine stress võib tekida näiteks, et meil on teatud ootused. Ma lähen kuskile mingit ootustega ja need ei ole nii nagu ootasin. Või minu enda suhtumine võib tekitada stressi. Näiteks kui keegi ikkagi kogu aeg vihastub iga asja peale. Ja siis tema enda suhtumine viib teda stressi ja stress moonutab seda, kuidas me elu tajume ja reaalsust tajume. Amen. See moonutab seda. Hea näide sellest on Eelia, kes on tohutu Jumala mees. Eeskujuks meile toodud Jakobuse kirjas. Ta ütleb seal tema palve elusuhtes ja muidugi Vana Testament kirjeldab Eelia elu, tema imesid, tema iseloomu, tema põhimõtteid, millised väljakutsed tema elus olid. Aga olid ajad või oli aeg tema elus, kus Eelia isegi tegelikult pärast märkimisväärselt sellist vaimuliku võitu seal Horebi mäel, kus ta võidab 400 Baali profetit. Milline julgus minna vastu sellisele kambale üksinda. Sina esindad Jehovat ja need kõik esindavad ebajumalaid. Ja see
tule alla kutsumine taevast ja kõik see, me teame seda lugu, Jumal vastas tulega, siis ei ja palmepereks pole nii. Ja see ohver sealt kadus ja vesi ja kõik, mis oli sinna peale valatud. Ja otsa kohe peale seda, järgmine päev, Eelia saab teate Isebelilt, kes on üks kuri ööl naine, abielus Ahabiga, Iisraeli kuninga. Ja ütles, et homme Jumalad, tehku minu ükskõik mida, kui sinu peaga ei sünni samamoodi nagu sünnis nende profetite, paali profetite peadega. Ja piibel on Eelia põgenes, võttis kätte ja jooksis minema. Nii et on isegi suure Jumala mehe elus midagi, mis võib panna teda põgenema. Ja hirmdamas teda see muunutas, see stress, see surve muunutas tema reaalsuse tajut, jooksis terve päeva, kuni lõpuks ta väsinuna viskas puu alla pikali ja piibel ütleb, et oma hinges tahtis surra. Päris juhitav, mis pole kiinni. Sellise võidu olles just saavutanud, on ta nüüd paigas, kus ta tegelikult tahaks anda alla. Ta ütleb, et ma ei ole parem kui mõis isad, ma olen ainukene selline õige mees üldse siia järgi jäänud, kõik teised on ebajumala kummardajad ja Jumal löö mind maha. Nii et see, mis stress teeb, aga hea uudis ja see, millest ma tahan rääkida, on see, et Jumal on ustav. Ja Jumal oli ustav Eeliale. Jumal oli ustav sellele mehele. Sest kui me läheme läbi elus oma madalad punktidest ja tipptasemel stressist, sa võid leida seda, et Jumal on ustav ja ta jätkab töötamaks sinu kõige kõrgemaks sülakuks. Isegi nende vaegida. Tänu Jumalal selle eest. Amen. See on vägev, see on vägev. Miks ta seda teeb? Miks ta töötab minu kasuks? Miks ta töötab minu kõrgemaks sülakuks? Sellepärast, et Jumal on ustav. Tohut väike ja lihtne, aga väeline nagu mõte või mõiste enda südamesse jätta terveks eluks, millest iganes elus läbi läheb. Pidades meeles, et ükskõik millised olukorrad su elus on, kes inimestest ka siin maha ei jätaks, Jumal on ustav. Jumal püsi ustav. Jätkuvalt see sama. Jätkuvalt stabiilselt see sama. Jumal on ustav. Ja ma usun, et me oleme täna elus siin nagu Jumal ustavusega. Ma arvan, et me oleme siin püsinud õigel rajal ja meie pered on koos ja me oleme õnnistatud täna tänu Jumala ustavusele. Mitte niivõrd sellel kui hea sina võtad või mina, on see nii. Ma arvan, kui me mõjad oma headust, siis sellel ajal, kus maani me ei saaks kätte Jumala heid asju, me ei keegi kvalifitseerida. Me jääme kaugele sellest maha. Nii et Jumal ustav. Miks Jumal on ustav? Sellepärast, et Jumal armastab sind. Armastab mind. Jumal on totaalselt kirglikult arvanud oma loomingusse. Nii nagu iga ema, iga kui maan ei saa. Armastama on last. Või mitte nüüd last, aga kui sa maalid, keda muistid teose, ma ei oska küll maalid, aga ma tean inimes, kes oskavad. Või kui sa üldse nikerdad midagi või meistatud midagi pikalt, või kas või ehitad oma enda maja, kui sa paned selle müüki, siis sul on alati tunne, et see on palju rohkem väärt, kui turu hind on, sest et sa oled sinna nii palju oma südant panud, sa oled selle kallal töötinud, sa oled seal vigu teinud, ümber ehitanud, sa oled seal äigi vadanud ja sa armastad oma loomikaks, pole nii. Sa armastad seda, mis sina oled teinud. Sinu süda on selle sees. Ja sellepärast see ei ole nagu, et sa võid armastada oma last. Sa võid hakata armastama näiteks lapsendatud last. Sa võid armastama hakata kedagi, kes satub sinu ellu ja sa panustad selle isiku ellu. Sa võid edada ja sa võid väiksesse kutsikasse ära tumada, kassi poega. Sest see on osa sinu elust. Sa toidad seda, sa tegeled sellega. Ja sellepärast Jumal on ustav, et ta on kirglik armastus oma loodu vastu. Ja piibel ütleb ehvestaste kirjas, et meie oleme tema teos. Kreeka keeles see sõna viitab ka nagu kunstiteosele, mille kallal Jumal meil muidugi teeb tööd, et see tööline ilu kunstis esile tuleb. Me oleme kõik alles töötuses praegu. Aga Jumal on panustanud ja panustamas sellesse ja ta süda on täiega oma loomingus ees.
Jumal absoluutselt armastab kõike, mis ta teeb. Ma kuulasin ühte intervjuud Donald Trumpiga, enne kui ta presidentiks sai. Ja Larry King, kes on nüüd juba lahkunud igaviku peale, tuntud intervjueerija CNN-is töötas seal. Intervjueeris teda ja Donald Trump ütles niimoodi, et ma ei võta kunagi puhkust, sest ma nii väga armastan oma tööd. Ja tegelikult ongi nii, et kui sa midagi väga-väga nagu sul meeldib teha, siis see tundu sulle tööle. Sa võidki seda nautida tegelikult ja see ongi sulle nagu ausalt öeldes puhkuseks, kui eksti öelda. Ja ta ütles, et jah, ma tavaliselt võibolla võtan ühe poole päevast ja lähen golfi mängima, aga et ma võtan niimoodi 2 nädalat puhkust või 3 nädalat puhkust, ma need eestlased on 6 aega puhkust, see jäävad kuskil ära. Ütles, ma ei tee seda sellepärast, et ma nii väga nagu tunnen puudus sellest, et ma ei saa tegutseda seal, toimetada nende asjadega. Ja ma mõtlen, see on nagu paralleelne sellest, kuidas Jumala. Tema on ka nii väga põnevil vaimustunud sellest, mis ta on teinud. Et ta süda on täiega sees selles. Ja kui veel selles loomingus, mis ta on meie ümber nagu ehitanud, mille peal me siin maa peal elame ja selles ilmaruumis oleme, siis kui palju enam see, keda ta on oma näos sarnaseks loonud, ta armastab seda. See meid. Amen. Nii et see vana hea tuttav sõnum, et Jumal armastab meid ja sellepärast on Jumal ustav meile. Nii et Jumal ustavus on üks omadus, mis ilmneb tema usaldusväärsuses või mis nagu nähtub tema usaldusväärsuses ja mis on tekinud sellest, et ta on usaldusväärne. See ütleb mulle, et ta on ustav ja see on tõesti, tõesti rajatud tema armastusele. Nüüd, tihti Jumala ustavus saab ilmsiks meie nõrguses. Ja see ongi see, miks ma sellest täna rääkida. Ma olin eemine nädal, mitte nüüd see nädal, mis siin, ütleme tänasega, siis ma ei tea lõpeta, algata, kes midagi arvestab, aga eemine nädal sellest tegin ühte tööd seal ja lihvisin seinu ja kuulasin päevas, ma ei tea, 10 jutust. Lihtsalt tegime 14 tunnised tööpäevad seal ja mida sa ikka teed, kui kuulad, vahtelda ja kuulad. Ja üks nagu mõte ühe inimese kõnest lihtsalt jäi kõlama. Ainult üks mõte tõdeski selle sõna, Jumal on ustav. Sel hetkel, kui ta ütles seda, see kuidagi tabas mind minu südamesse. Ja just selles võtmes, et hoolikonda sellest, kus ma olen sinu oma asjadega olnud. Ja kuidas sa arvad, et sa oled nagu Jumalat altvedanud või et see oled piisavalt hea kristlane või et sa ei jõua nüüd sinna eesmärgile, mis sul on olnud. Noh, sa oled nii palju vale valikud teinud ja täna noh, sul on see elu, mis on nagu suge second best ja olgu nagu on, noh, kuidagi moodi saas su ikkagi ka siit nagu elust läbi viia ja taevas ikka jõuad ja kõik on nagu okei. Aga et Jumal on ustav selles mõttes, et ta viib ja tahab teile viia selle, mis ta on algselt sinu jaoks plaaninud. Ja see kuidagi tohutult julgustas mind see, et see on näinud, ma kuulsin seda meest ütlemas, Jumal on ustav see ja läks kohe edasi oma jutuga. Ta lihtsalt ütles ühe ainsa nagu sõna. Ta ütles niimoodi, et kui ma peaksin järjeltulevale põlvele anma ühe sõnumi ja ise lahkumisid planeedid, siis ta ütleks, ma ütleks inimestele, Jumal on ustav. Ja sel hetkel ma nagu nägin selle pilti, et Jumal on ustav minule. Halleluja. Isegi kui mina olen puudulik oma asjades, Jumal on ikkagi ustav. Ja ta ustavisel asetal lõpetada töötamaks minu kõrgemaks sünnanguks. Nüüd ma tahan näidata sulle paar kohta, näiteks Abrahami elus, kus Jumal on ustav. Ja me ei vaata praegu kohe piiblisse neid kohti, seal me tuleme pühakirja juurde veel hiljem. Aga kui sa mäletad seda, et esimese Moose 12. peatükis piibl ütleb, et ja Jehova Jumal ilmus Abrahamile ja ütles, eks ole, mine välja omalt maalt, mine maale, siis ma sulle näitan, ma õnnistan sind, teen sind suureks, paljuks, eks ole, siis sa oled õnnistuseks, kõik rahvad õnnistavad ennast sinu nimel. See on mitte esimene kord, kui Jumal Abrahamile rääkis, sulle loed apostlitegude raamatus, sa näed, et Jumal kõnetas tal tegelikult varem ja tema isa ja kõik liikusid välja omalt maalt ja läks kaldeja uuri. Ja millegi pärast jäid sinna pidama. Nüüd Jumal oli kutsunud neid tõudur maale, Kaanani maale, aga nad jäid pidama kaldeja uuri. On Jumal vahest meile midagi rääkinud,
ja me nagu võtame hoogu, et selle asja teha ja me oleme ükskõik poole peal ja ma kavatsen selle asja kohe kätte võtta. Need Abraham jäi sinna. Ja selle tõttu see ei olnud kunagi päris parim. Lõpuks Abrahami isa sureb seal Terah ja siis Jumala kõnetab Abrahami teist korda ja kutsub välja. See tõsiasi on selles, et kuigi Abraham jäi pidama kuskile, kus ta ei oleks pidanud jääma pidama. Eesmärk oli jõudva kaanemale Jumala üle alusta. Ta kutsub välja. Nüüd Abraham lõpuks läheb välja oma maad, läheb tõudur maale, läheb kaanemaale, jõuab sinna. Ja esimene asi, mida Piibel ütleb selle kohta, kui sa mäletad seda, ja maa oli nälg. Ja Abraham pöörab otsa ringi, paneb tagasi, mida tagasi ja paneb ehitusesse. Nüüd see on jälle üks huvitav nagu õppetund selles asjas, et tihti need asjad, mida Jumal on tõotanud sulle, selle hetkel, kui sa need asjad alguses kätte saad, need veel ei näi välja nii nagu tõotus ühel päeval olemata. Aga mul on ettekujutus, et kui ma palun seda asja, Jumal annab mulle selle asja. Aga vahest ta annab sulle selle asja nagu algumaterjali. Päinu naadame lauda tooli ja seksiooni, kui panna oma pead kohvides. Ta andis talle puud. Puudes oli peidus potentsiaal. Ei, tule midagi ära, siis pole nii. Nüüd sa abielud, aga sa abielud ei saa olema kohe selline, nagu sa hakkab olema ühel hetkel. Keegi ei ütlenud abielulistest selle peale, aga ma tean, et see on nii. Ma olen lihtsalt nii palju neid jälgid ja näinud peremalt, et sa kujutad ette seda, mis sa kuskilt oled näinud ja kui oma lapsepõlves ja kuskil on tekenud unistused. Ja siis, kui sa astu asja sisse, sa leidad, et seal on väljakutsed, seal on nurgi, seal on kõik vahest ma niisugi võtta, ma vist abielusid vale inimesega. Jumala võitu kõiks olet. Aga kus töötad seda asjaga? Ja see on et Jumala tootused ei tule meie ellu lihtsalt nagu automaatselt. Ja pole ime, et sõbred, hiljem Paulus Filippi kirjas ütleb, et see on Jumal, kes teie siis on tegelikult. Et te tahate ja tegutsete tema hea meele kohaselt. Sellepärast tehke kõik ilma nurisemata. Ja kahtlemata, mis tähendab seda, et vahest mingid asjad, teatud asjad, mis hiljem osutavad Jumala tahteks, hakkavad pihta kui asjad, mille üle tahaks nurisida. Ja mille sa kahtled, mõtled, kas see on see? Abraham kahtles asjades. Vaatas tõutud maa, mõtles, Jumala eest, näin üldse veel nagu tõutud maa. Pööras osa ringi, läks Egiptusesse. Aga Jumal oli just. Nüüd Egiptuses ta valetab oma naise suhtes. Ta lööb tegelikult vedeleks, siis pole nii. Ta on kena naine, Saara 75, et ta on veel niukene, et võitle sellest, et keegi jätkulgi pole. Ja Abraham on sunnitud valetama, muidugi ta ütleb pool vale, sest et Saara oli... emad olid erinevad, isa oli sama. Ja selles mõttes ta oli nagu pool õde, aga ühesõnaga, see oli keegi vale. Aga Jumal on veel ust. Ja ma mõtlen isegi sinna maani, kus Abraham lõpuks nagu tüdib ära ootamast, et ta saab selle tõutatud lapse kätte. Ja võtab Haagri naiseks ja seal tuleb see Ismael ja siis läheb velika aasta, et Jumal jääb jätkuvalt Abrahami leib pustavaks ja viib täide selle, mis ta lubanud. Ja see räägib mulle sellest, kui pustav Jumal on. Ja see on tema loodus. See on osa tema nagu olemusest. Jumal ei saa olla mitte ustav. Ja sellepärast, nagu Abraham elust on, ma usun, need õppid on need head õppida. Jumal on ustav. Isiku asjad ei tundu niimoodi, nagu nad peaksid olema. Jumal on ikka ustav. Jumal töötab asjadega. Ja sellepärast tihti õnnistused tulevad meie ellu varjatud kujul. Need ei tule alati meeldival viisil pakendatud hästi, need tulevad nagu õnnistus vahest on peidetud ära nagu heiklusesse. Kuidas see on see, kes sa saad kookulist välja pressinas, see on see libikas, kes on. Ja ma olen kuulnud, et kui sa aitad tal välja ja saad saada nii kiiresti, et siis ta ei ole elu jõuline pärast, ta ei ole lennuvõimene, ta ei suuda enam elu tsüklik edasi minna.
sellepärast, et ta vajab selle heituses ja selles heituses on tema tugevus, see neljem õnnistuseks talle. Jaakob heitleb Jumalaga, kes hiljem õnnistab teda. Heitluses oli õnnistus. Ja hea abielu on paljude kriiside ära vahendamine. Kus juures paljud abielu lahutused on mitte tegelemine nendest. Kas polni? Hea ettevõtte ei ole lihtsalt selle tulemusena, et keegi lihtsalt tulistas otse kümnesse ja siin eks on palju ebaõnnestumisi, valesid valikuid, õpin ühte asja tunna, saan läbi ja siit, teen liiga odavalt, saan nagu õppetud jälle sealt kätte, kuni lõpuks õpid turgu tunna, õpid oma ala tunna, õpid oma konkurente tunna, õpid kõik juriidilised asjad selgeks ja lõpuks oled see seal maal, kus sa võib midagi head ehitada, kas pole nii. Nii see võtab aega. Õnnistus on tihti ära peidetud heitlusesse, võitlusesse. Amen. Mis iganes maja sa vaatad või kellegi, ma ei tea, korterit või, kus hakkas pihta? See oli kõva töö. See oli kõva töö. Üks ilus maja sõnib kõvast tööst. Võib-olla sina ei teinud seda, kõigi tegi seda. Amen. Ja nõnda elus kõik asjad, ma usun, tulevad sinna. Nendest leiutised sunnivad tihti probleemidest ja arengad tuleb sellest ummiks seisudest. Nüüd Jumal on ustav vaatme koos kirjakohta esimese teise Timotuse raamatus teisest pealikist. Teine Timotus, teine pealik, just. Nii et ma ei tea, kus maal sa täna oma elus oled ja mis vaasis asjad sinu elus on. Aga ma usun, et Jumala vaim pani minu südame peale julgustuda teid selle mõttega, et olimata sellest, kus sa oled, olimata sellest, mis veel ei ole juhtunud, mis oled heida leinud, et sa usaldaksid Jumalat, sest tema on usta. Jumal on usta. Teises pealikis, 11. sannis ütleb piivõl niimoodi, ustav on see sõna, ehk teisi sõnu, Paulus rõhutab see kõik Jumala sõna inspireeritud pühast vaimust, aga siin ta toob veel eriliselt välja, see, mida ma nüüd ütlen, selle peale sa võid, selle peale sa võid nagu panka minna. Ustav on see sõna. Kui me ühes temaga oleme surnud, me oleme samastunud ühes temaga, selles mõttes me sureme ära oma enda elule. Muuses, kui sa võtad Kristuse vastu mõelda, sa sureb ära esindada. Siis ma mõnetan, miks mul oli alguses väga raske minna. Rüütli tänav oli vanasti Kalevi tänav, eks ole. Kalevi tänav oli evangeeliumi kuulutama. Sest minu kõige suurem hirm oli see, et see on mingid vanad sõbrad, kes mäletavad mind, kui kas peomeest mind vaatavad, see on mingi usmul. Nendega seal tõelda käht püsti teha. Ja siis ma nagu mõtlesin, okei, ma kirikus käin, see ei ole mine hullu, aga need, mida seal näevad, et ma laulan seal, Jeesus on isalt taimese maal ja Jeesus on Eesti maal. Ja siis, noh, võib-olla mõni tuleb naerama üle või oma mõttes mõtleb, oma mõtteid, mis iganes. Ja see oli koht, kus mul oli raske alguses endale ära suure. Ma võtsin hoogu, et seal täna oleme nüüd, kui ma läksin, ma tundsin, et vaab, mul ei üldse probleemi seal olla, aga see võttis hoogu. Ja ma asuvan, et täna ka, kui sa peaksid minema tänavale kellegile kuulutama, sa pead hoogu võtma. Või ei pea või? Noh, ikka pead. Ma vaatsin, et millegi nõtkus siin. Tuul rokku kogus siis. Vaatame kõik arnevad saab. Pikk garantii oli. Okei. Nii et kui me oleme ühes temaga surnud, siis me ka elame ühes temaga. Nii kui sa samastud Kristusega, tema elu tuleb esile sinu elus. Siis me ka elame ühes temaga. 12 sõnd. Kui me ühes kannatame, siis me ka valitseme ühes temaga. Nii et elukoos Jumalaga ei ole ainult nagu sellene kõrge positsiooni ja taevases paigas olemine, vaid seal on ka kannatusi. Kõik me, kui me oleme seda näinud ja tulnud. Kui me tema salgame, siis tema salgab ka meid. Nüüd näiteks juudid salgasid Jeesust kui messiat. Nad ei võtnud teda vastu, nad ei uskunud, et ta on messias. Peetrus salgas ka Jeesust. Aga Peetruse salgamine oli osaline. See on nagu osaline süü.
Peetrus salgas Jeesus sellepärast, et sellest olukorrast põgeneda, välja saada. Juudid salgasid Jeesus, et tema nagu temast endast nagu lahti saada. Et ei oleks seda kohtumõistet nende elus, kelle nagu peegel pildis, kelle ees nende elu neid ennast süüdistab. Parem kõrvaldada tema ära, sinna saame panna edasi, nagu me tahame. Need nemad salgasid, et temast lahti saada, Peetrus salgas, et olukorrast lahti saada, Jeesusest lahti saada ei tahtnud. Ta armastas teda, ta uskus temasse. Need, ma arvan, et paljud inimesed varajastel koguduse päevadel, kes läksid läbi piinas ja keda piinati selleks, et salata Jeesust ja paljud neist ei salganud ja Jumal armani need üle, aga võibolla mõned, kes isegi siis salgasid, ei teinud seda selleks, et tegelikult Jeesust külgesid, aga nad püüdsid olukorrast põgeneda, kui sa saad aru sellest vahest. Nii et kui me tema salgame, tema salgab ka meid. Aga siis on see koht siin, mida ma tahan lugeda teile. Kui me aga, kui me ei usu kuldesse, tema jääb siiski ustavaks. Ta ei või ennast salata või eitada. Nii et hoolimata sellest, millest me läbi läheme, Jumal on jätkuvalt see sama. Eelia oli Jumala mees, keegi kahtlemis selles, aga ta läsis ära ühel hetkel. Kõige kõvemad Jumala inimesed võivad ühel hetkel kuraks ära väsida. Ja. See surve, press, stress, elu elamine on alati kerge mäletatud. Ja Eelia väsis ära, ta tahtis nagu välja sellest mängust ja loobuda nagu kogu sellest vaimsest teenistusest, ütles, et noh, ma ei ole parem kui minu esimesed. Aga Jumal oli talle ustav ja Jumal oli ustav talle näidates talle seda sellega, et ta esiteks ei hülgan teineid. Kui Eelia tahtis kõik asjad maha panna, Jumal ei hülgan teda. Ta tegelikult, mis ta tegi, ta toitis teda, mäletad. Kui ta ärkab üles, siis oli seal mingi koogikene küsetatud tema peatses. Vau, wow, Jumala tehtud koogikene, seda tahaks isegi proovida. Meie seal on häid kokkasid sinna ja ma olen häid koogikesi söönud. Aga ma ütlen sulle, kui Jumala teeb koogikese, vau, wow, see nüüd. Ja kui Jeesus ootab seal kannal ja Peetrus ja need tulevad seal kalad, mäletad ja sinna tema on 150 või 158, kui palju suuri kalu oli, tummalt kaldale seal. Ja siis Jeesus oli juba tule üles tegelikult ja küpsetanud kala. Võt seda kala võiks tahab ka maista. Jeesus ei tehtud kala. Ühele päeval meil saame maista. Talle kulmas. Vaevalt keegi meist peab seal ette valmistama. Okei. Okay. Nii et Jumal toitis teda. Siin on mees, kes ütleb, ma ei taha enam rohkem midagi, mul on kõigest külalt. Ma ei saa öelda, et põrgu võiks öelda, sest see on üks väljad maailmas, aga ühesõnaga ütleb, et kuu peale, okei, mitte sinna, aga sinna kõik, eks ole. Ma ei taha kedagi näha, ma ei taha midagi teha, aga Jumal toidab teda. Ja siis Jumal andis teda, et puhata. Ta lihtsalt puhkas, ma ütlen, et teitis magama. Kui teitis magama, siis ta sõi selle tükikese ja kui ta siis magas, siis oli jälle üks koogikene valmistunud. Siis ta kõnnis 40 päeva sinna Karmeli mäelist, kus ta siin läks. Ja Jumal kõnetas teda seal ja pööras tema elu ja teenistuse ringi. Nii et Jumal oli ustav sellel mehele. Nüüd teine mees, kes väsis ära, oli Taavet. Ja nii imetlusväärne piibli karakter, keda me tsiteerime tema lauludest ja imetleme, kuidas mees Jumalat kiidab ja tema usk vankumatu on, ühel hetkel tegi väga veidra otsuse. Ütles, Saul nii kui nii ühel päeval mind tapab, ma lähen üle filistlaste. Ma lähen nagu tagasi maailma. Ma lähen tagasi sinna kuskile, kus ma tean, mitte õige koht olevat minu jaoks. Ja Taavet muidugi tundis tohutud survet, elu stressi, press oli tema peal, Saul võis teda tappa. Aga veel kord, isegi kui sihukene vale ja jama otsus oli tehtud ühe mehe poolt. Ma usun, et Jumal vaatab meie südant, kui ta näeb,
meie hoiakuid paremini kui ükski teine inimene nii näeb. Ja Taavet oma südames oli Jumala armastaja kuni lõpuni. Ja Jumala oli ustanud Taavetile. Isegi seal Siklaadis, kus ta on seal ministrite maal ja tema naine ja tema lapsed ja kõik küla tehakse puhtaks ja rahvas viiakse ära ja varandus viiakse ära ja siis Taavet tuleb oma meestega sinna ja tema oma mehed on nii pettunud peale, et tahad oma juhi Taaveti kividega surnuks visata. See on elu madalam punkt, stress on üli kõrge. Taavet elus ja piibul ütleb, et Taavet julgustas ennast Jehovas. Halleluja. Ja Jumal näitas ennast talle ustavale, et läksid mäletad tagasi, võitsid kogu selle asja saad tagasi, kõik naised, kõik lapsed, kõik midagi varandusid tagasi. Ja ainult mõned, ma ei tea, võibolla kuud või keegi täpselt ei tea muidugi, aga see ei ole enam mitte palju aega, kui Taavet pärast seda saab kuningaks. Jumal oli ustav sellele mehene. Nii kui sa lähed läbi sellisest keerulisest ajast oma elus, Jumal on sulle ustav. Vaata, kus minule esimese Korintuse 10. peatükki. See on tore kuulda, et saalis lehitsemise äält. Seda kuulem on väga tehti kirikus. Piibli lehitsemist. 10. peatükk sain 13 teili olevel tabanud muud kui inimlik kiusatus. Nüüd see sõna kiusatus on samuti ka kui läbikatsumine. Test läbikatsumine. See on sarnane kiusatus meie mõttes. On umbes niimoodi, et tead, ma vanasti pruugisin alkoholi ja mul on kiusatus panna ka üks klõmm. Okei. See on üks viis kiusatuses, aga läbikatsumine on nagu laiemas mõttes. Te ei ole tavalt muud kui inimlik läbikatsumine, te olete ühes testis. Aga panen täna, mis tõtleb siin, aga ustav on Jumal, kes ei lase teid rohkem testida, kui te suudate kanda. Vaid ühes kiusatuse või selle testiga valmistab ka väljapääsu, et te suudaksite kanda. Kiitus Jumala sellest, et isegi meie elu välja kutsetes Jumal püsib ustamal. Ma olen täna ainult siin sellepärast, et Jumal on ustamal. Ma ei tea, kus on lood sinu. See ei ole minu õigus, see ei ole minu laitmatu elu, see ei ole minu ideaalsed otsused, ma olen teinud elus palju valesid otsuseid, aga ma olen alati armastanud Jumalat. Alati armastanud Jeesust, sellest päevast päeva ma täna kohtasin. Nüüd see on võimalik, et head inimesed teevad halb otsuseid. Aga see ei tähenda seda, et halbad inimesed Taavet tegi halb otsuseid, aga Jumal ütles, et on mees minu südame järele. Mees minu südame järele. Nii et Jumal on ustav hoima meid kiusatustees. Ütle, kus minu kõrge. Jumal on ustav hoima meid meie kiusatustes. Ma olen nähdud ütlesin, et kiusab mitte kiusatustest, nagu et ta hoiab sind, et see on ei tule. Aga ükskord, kui sa oled selles testis sees, Jumal on ustav siin hoimaks ala. Ja kui sa lähed läbi ühest testist ja ma olen näinud läbi paljudest ja innaast eriti, kus ma mõtlesin, et asja kõik. Tore oleks, kui kuskil jahine ja kuul lendaks ja ma saaks auliselt surma. Väärikalt. Enda elu ma võtma ei hakka, aga tead, kui sa oled valudes, kui sa oled raskustes, kui su maailm nagu kukub kokku, siis sul on hetkeks küll tunne, et sa tahaksid olla kuskil mõja. Olla mitte enam selles valus, sa püüad kuskil leida koha, kus on vähem valu, kus iganes lähed iga pool on valu koos sinuga. Ja siis sa mõtled, et oleks üks hea väärikas viis lahkumiseks, vana hea südamelt takk, tore oleks minna sellega kõik. Okei, see kuidas inimene mõtleb. Aga Jumal on ustav sinu testimises. Jumal on ustav selles, kui sa lähed oma testist läbi. Kiitus Jumalale. Nüüd, vaata, kus minuga 5. Mooses 7.9. Need kirjakohad ma tahaks koos teiega lihtsalt korra läbi käia. 7.9. Ma uurisin erinevaid pühakirjakohti sellel teemal ja need ustavuse teemaga kirjakohti on palju, aga need olid, mis väga kõnetasid mind jäi mulle nagu silma. 5. Mooses 7. peatükk 9. sain tea, et Jehova, su Jumal, on Jumal, ustav Jumal, kes lepingut peab
ja heldust osutab tuhandest põlvest saadik neile, kes teda armastavad ja tema käske peavad. Nii et ütleb siin, Jumal on ustav, ehk lepingut pidav Jumal. Nüüd üks Jumala ustavus on seoses sellega, et on lepingut austav Jumal, on oma tõotusi pidav Jumal. Ja sõbrad, sellepärast, kui sa leiad siit raamatust Jumala tõotused, Jumal peab neid tõotusi. Kui sina usud, tema peab neid tõotusi. Nüüd siin raamatus on nüüd tingimuslikud tõotused ja tingimusteta tõotused. Kui siin on ilmutuse raamatus juttu lõpuaja sündmustest, hoolimata sellest, kui palju sa palud või usud või mitte ei usu, need asjad juhtuvad. Amen. Aga on tingimuslikud tõotused. Kui ma usun, siis ma saan seda. Ja kui mina usun, Jumal on ustama oma osa pidama. Vaata, kus minuga veel roomlastele 3:3. Ülem kirjalood on meil, muus on, mõni on meil vanast testamentist, aga roomlastele 3:3, üks on meil vanast testamentist. 3:3. Siin öeldakse, mis sellest, Paulus kirjutab siin roomlastele, mis sellest, kui mõned olid uskumatud? Ega siis nende uskumatu meel tee tühjaks Jumala ustavust. Jällegi, julgustab kirjakoht, et kellegi uskumatus ei tee veel tühjaks, mida Jumal on ise otsustanud sinu suhtes. Jumal on otsustanud olla ustav. See julgustab meid. See julgustab meid, et Jumal on ustav. Jumal peab oma osast kinni isegi, kui mina ei ole täiuslik enda usus. Vaata, kus meil on esimese Johannese 1:9 tuntud kirjakoht jällegi. Esimese Johannese 1:9 ütleb nii. Kui me oma patud tunnistame, ma ei tea, kas Rasmus ei ole järjele, sa on ilusti kaas. Kui me oma patud tunnistame, on keegi siin patu teinud? Kui me oma patud tunnistame, on tema, Jumal, pane tähele, mis ta on esiteks, usta jätkuvalt see sama usaldusmäär. Armastab oma loodud nõnda võrd. Ükskõik teist, kes tuleb ta lapse vanemad, sa armastad oma last isegi, kui ta teeb valesti, kas pole nii. Sa võib-olla vihkad selle, mis ta teeb, aga sa armastad selle, kes ta on. Amen. Sa kunagi lõpeta armastamast oma last. Ema te teeks, ema süda see armastab kuni tead, viimase vangi kongi vahet pole. Ja sest, et seal on eraldumine sellest, mida inimene teeb ja see, kes ta on. Jumal armastab sind, aga ta alati ei nõustu kõige, mida me teeme. Aga ta on pühendunud sellepärast, et ta armastab meid. Nii et ütleb siin, et kui me oma patud tunnistame, Jumal on ustav. Mis tähendab seda? Sa võid tulla 500 000 korda oma vana asjaga. Ja kui sa saaksid Jumalat nagu sellega pettumusse viia, siis Jumal ei oleks ustav. Nüüd. See ei räägi teadlikust patu tegemisest, sest kui ma teadlikult elan patus, ma paadutan oma südan ja ma lõhutan oma suhet Jumalale lõpuks. Aga ma räägin sellest lihaloomusest ja sellest, kui me jälle leiame ennast millegis, mida ma jälle mõtlesin seda jälleväritusi. Ma tegelen need asjadega samamoodi. Miks ma ärritusin? Ma ärritan eriti asjadele, kui ma mingid asjad ei tee nii nagu vaja. Aga on inimesi, kes ärritavad väga teiste inimestega, kus pole ja hirmud ja kahtlused ja asjad. Aga Jumal on ustav ja õige, nii et ta meile patud andeks annab ja puhastab meid kõigest ülekohtust, nii et ta on ustav, anna andeks ja ustav puhastama mind alati. Üks kõik kui palju kordi ma tema ette tulen, ta on ustav seda tegema. See on üks tema nagu ustavuse väljendusest, ta on ustav anna patud andeks. Ma lootsin, et need on nii head uudised seda omikul. Teine testamoniste 3:3. Seda ma vist juba lugenud, ei lugenud. Aga siin öeldakse niimoodi, issand on ustav, kes teid kinnitab ja kurjast hoiab neid pelud. On ustav meid kinnitama. Jätkuvalt. See on Jumala selline pidev soov kinnitada mind ja hoida mind kurja eest. Mitte ükskord hoidis ja järgmine kord enam ei hoia, vaid see on tema nagu soov jätkuvalt seda teha, kuna ta on ustav. Ja vaata, kus minuga veel
ja sain nagu olid 8-18 ja siis veel ükski kohti pärast seda on kõik. Ja siis sain nagu olid 8-18. Olete seda lugenud ja sain raamatud? Jah. Kas keegi on läbi lugenud seda raamatud? Ma ei ole kindel, kas ma olen. Ma olen lugenud siin ja sealt asju. Okei. Mis ma ütlesin? 38-18, ma olen 8-18, mis okei siin saab. See surmavald ei kiida sind. Ehk et issa sõnaga, kes on põrgus, ei kiida sind. Surm ei ülista sind. Hauda vajunud ei looda su kustavuse peale. Aga sina ja mina, mis me oleme siin maa peal elavad, me loodame Jumal ustuse peale. Ja ta ütleb selle teiste sõnadega, et meie kiitus on üks väljendus meie usust sellesse, et Jumal on ustav. Minu kiitus, ma kiidan sind, et sa oled see. Ma kiidan sind, et sa suudad seda teha. Minu kiitus väljendab minu usku Jumala ustavusse. Halleluja. Ja kui ma deklareerin, pole ime, et Taavet ütles, et sinu herdus kestab igavasti, sinu ustus põlvest põlve. See oli tema deklaratsioon, kiituse deklaratsioon. Ja veel üks kirjakord, mida ma lubasin, see on heebrekirjast. See ei ole mitte paha piilis natukene ringi navigeerida ja neid kirjakohti nagu vaadata oma silmadega. Ma ei tea, kuidas sinuga on nagu mõnusugu tunne. Ma võin panna mööda, panna andeks. Aga mõnusugu tunne, et inimestel on tendents. Mul on telefon seal, aga telefonis on piibel sees. Vähem lugeda piibli telefonist kui raamatust. Et raamat on, ma ei tea, kuidas, ma ütlen veel kord, kui ma ainult telefonist seda loeks, võib-olla sellepärast, et see on selline väike kiri ja häirib mind vahest, aga raamat kuidagi on hea, kui sul on piibliraamat. Ma julgustan siin ostmaks, kui sul veel ei ole, ja lugema siit kirjakohti ja siin on hea alla joonid asju nii edasi. Eivre 11, mis ma ütlesin, 11-11. Usu läbi sai isegi Saara rammu soo rajamiseks. Me teame seda, et Saara oli viljatu, nii et see vägi, mida ta saab, on üleloomulik vägi. Aga panna tähele, millest see usk oli. Usu läbi isegi Saara sai rammu soo rajamiseks pealegi üle oma vanuse. Sellepärast, et ta pidas ustavaks teda, kes tõotuse oli andnud. Nii et selle nagu paika jõud oma elus, kus sa usud Jumalasse, et ta ustab. Ma usun, et ta ustab. Ma lähen läbi igasugustest turmistest aegadest oma elust, võibolla mul on täna nii palju küsimusi ja ma võibolla olen kriisis või depressioonis või mingi haigusrünnaku oma elus, aga ma pean Jumalat ustavaks. Ma isegi võibolla jõu alati palvetada, ma võibolla teed tunne ennast nii kevasti, et isegi palvetada jõu, oled saanud selles paigas, ja, aga Jumal on ustav. Eile, kui ma lihtsalt hakkasin sööma, ma ise ei palvetanud oma olukorra pärast. Ma palusin, keegi nii palveteks. Jumala musta. Äkistel ma tundsin, kuidas jõud kuulas minusse keset söömist. Kiitus Jumala. Halleluja. Ja ma tahaks julgustada sõbrad teid. Olimata sellest, mis see situatsioon, elufaas on, kus sa täna oled. Jumala musta. Tõesti, see on üks võimsamaid sõnumid, mis meil kui Jumala rahval on selles elus. Et tema on ustav. Ta on lepingud pidav. Ta on oma tõotust pidav. Ta ei karga nagu alt ära, nagu inimesed teevad. Ta on ustav. Ta on olemas meie jaoks. Ta viib selle asja teide, mis ta on sulle rääkinud. Kui sina jääd ususse, tema viib selle teide. Sa võib minna läbi turmist. Me oleme läbi turmidest. Meie rahvus on siin sükses. Tead, nagu lainete peale terve maailm ja maskidega ringi ja üks nagu salanõu teise otsa ja kõik on kahtlustavad ja kõik ei tea ja siin on kuskid mingid altimaksud ja jälle valitsused vahetavad ja kõik on nagu ebakindel ja ebaselge ja kõik arvavad midagi teadat ja siin sõnumid liiguvad ja seal mingid asjad liiguvad. Kõige selle keskel. Ma näen, et üks kõrval sa saad usaldada. See on elav Jumal.
ja see raamat, mis ta on kirja lastud panna. Ja sõbrad, see on minu sõnum teile täna hommikul. Ma usun, et Jumala vaim on mind ehk inspireerinud selles julgustamast teile, et Jumala unustab. Kui sul on sinu elus täna mingi olukord ja võtul on see, millega sa ise nagu tead, võtled, see on see raske asja läheb. Ja ma ei tea, kuidas asja läheb. Ma ei tea, kuidas asja läheb. Siis ma tahan, et sa deklareeriksid ise endale. See olukord on selline, aga Jumal on usta. Minu Jumal on usta. Halleluja. Ütle, kus minu olukord on. Jumal on usta. Jumal on usta. Kevadel, enne kevad, ma laulsin seda laulu. Suur on suus, ei mitte see, sorry, see ei tea. Issan armeisel pole viire. Ta helgus me vastab lõpmata suur. See on uus iga hommik, suur on suustavus. Ja ma laulsin seda seal auto metsas umbes 40 minutit. Ja ma laulsin seda. Ja ma laulad, see on nii lühike laul, sa lihtsalt laulad ja laulad ja laulad ja jälle laulad ja laulad refrääni 10 korda järjest ja siis laulad salmeele vahepeal ja mitte midagi ma ei tunnud, kui ühel hetkel ägitsed sa laul ja tervise laul hakkas mind kõletama igas sõna selles ja ma arvan, ma jõudsin selle kohe, et suur on suustavus wow. See kõletas mind, et see, millega ma silmitsi seisan, on tundunud niimoodi nii üle pea, lämmatab mind tegelikult ära, aga ta on midagi veel suuremat sellest. Ja see on Jumal ustavus. Ja Jumal, kui tolm kõik ära vaibub, siis Jumal seisab ja ma olen tema pooled sõnud ja koos temaga. Ja vahest ongi niimoodi, et see ei ole mitte mingisugust muud nagu tunnetega, selgustega, ega emotsioon on nii nullis. Ja ainuke asi, millest sa saad nagu kinni haarata, on see, et ühel päeval, kui kõik see tolm ära vaibub, siis Jumale mina seisame veel, sest Jumala musta. Ja ma isegi ei oska garanteerida enda osas, kui kõva mees ma siin on, et selles väljamõtses, et kui palju ma suudan palvetada ja kui palju ma suudan deklareerida Jumala sõna ja siis ma suudan kõik otsuse õieti teha selles virvarris, aga ma tean, et kui tolm vaibub, siis Jumal on usta ja mina ja Jumal seisame koos, kui ma hoian Jumala poolele, sest Jumal hoia minu poole oma ustavuses. Halleluja. Jumal on ustav Jumal. Et ütle oma naabri, kes sulle vaata. Ütle tal otsa silma, siis Jumal on ustav. Jumal on ustav.